timvere munthu uyu zimene akuyankhulazi. Ine ndika maganizo anga, inunso mudzayika maganizo anu. Kumapita kwa video ndika maganizo anga, mmene ndikuganizira, inunso mudzayikanso maganizo anunso mu comment section mmene mukuganizira. Kuti tiyambe kumanga nyumba kapena ndalama tipanga invest. Kodi munazifunsapo funso kuti kodi ndi chifukwa chani mabanki, State National Bank, FDH Bank, NBS, whatever, amapanga rent mabanki yao state mangochi, mabanki ose kumangochi amapanga rent, mabanki ose pamponera amapanga rent, mabanki ose kunzuzu amapanga rent. Komatu they have the capacity kuti they can build their magnificent buildings munzuzu mujabo. They have the capacity to build magnificent buildings. They can build. I think capacity why don't they build and opt for rent? Rent is cheap than building. Is easy kumala kuno kwa nsema sitima uzana yai. Sitima uzana eneo maduku uzana. Rent is cheap than building. Now kumala kuno tini mentality yokuti yai ndekuti iweyo umange kae makuti I can challenge you. Do you know kuti this guy amene mamuti olemera kwambiri malai muno Tom Mpinganjira amene yuyu, this guy tu ngatwamba kumanga ndi panopa futi muna akuna kuti anafika hapo. Ngatwamba kumanga ndi panopa akumanga mnyamba do mucha ndi panopa ombe mosemu ntamene anali mu level imozi dazi zake kunali I can mention people okuti anali mu level imozi ya ndiye kunali auka anthu okuti amakwelera limozi Mr. Uka amene muli komesi mukwadziwa. You find kuti those guys kapena kuti mapiezi yake anali busy kumanga chanchani kumanga manyumba chanchani kula maploti chanchani, you understand it? But today we don't talk of those guys. We talk of Mpinganjira because Mweomo he chose to rent but invest. Abanga rent, komano abanga invest. Mweomo nemenewa. Omena zinzake abambwanu ndi bambwanga anasanka momanga not to invest. Mwana kusena kwake bambwanu ndi bambwanga anasanka to build to build and not to invest. Kamene Tom Mpinganjira he chose to rent and invest. Ndiye pakupita kwa nthawi mazasiyana. That's why bambwanu ndi bambwanga sanapite patali. Bambwanu ndi bambwanga sanapite patali yayi. Why? Anasankha iwo aja to build a house. Mwakati zazi ngandiona kuti chimefika kwamba ndichani yonifa kwamba ndiona kuti mabanki achete capacity ndio nayo wachi they can build magnificent buildings in Ponera, Kasungu, Cheu, Bwangwa, Chani, Blantyre. They can build but they choose to rent. Rent is cheaper than building. Izizi unakasa kuuza ndio maana ndikuuza leo. Kumanga ndiko dula dhani kudani kupanga renti. Ndiye ndisana pile kwa peto. Anzanga amene muli kujo, amene mnali kujo mabwera hapa. Ambiri mwapotekeka chifukwa chokuti munasankha kumanga. Mama kuti mune mungapanga invest. Ola khati mapanga invest tuma business tuili datu. Kubola kuno simu nakhani nkha watu. Mukanaza unapofikira tukumapitiriza zimene zichazo. Koma ifoti munapopuluma ambiri matemo kapita ku John iya ndimange nyumba iya ndideli that is expensive. Mwakama ndangandalama matenga chuma chanu makuchunjuka pamozi basi kani ata muli nyumba then what muli nyumba inde mwamanga nyumba then what. So kumalayi kuno tindi chikalekale kenanga kuti ayo kaya nyumba makuti nthawi inoyi
sio mati iyayi makuti nyumba atuti mamanga inde nyumba ati mamanga inde kumano pamakhala zifukwa zake pamakhala zifukwa zake komanso zifukwa zisanafike imaita kukwana nthawi. That's why I'm saying kuti mpinga njira ngati akumanga panopa ndi panopa ine I can challenge you this mpinga njira ngati akumanga manyumba ndi panopa because nthawi yakata yamukwanira inu ndine nthawi sinakwane inu ndine nthawi sinakwane yayi tiye ndipanga invest pena zizifowa pena ziziflopa pena zizifoira but investment is a deal. So nthawi yomanga imazaita nokukwana umaena kumva kuti anu apapa thinki ndani mange kanyumba mu 25 imu apapa ndimange kanyumba mu bongwemu apapa ndimange ka town house pakuti komano amalawi ambiri tili mindset imeneyo kuti ngati tikuona kuti ya kuti ndikuti mange nyumba rent is cheap than building. Ndikuuzani kuti nake mawa kasakolose ndikuti achilombo awa iya akhanga kuti makuti iya so zikoyendera foyo kuti nthawi yake ndinoyi mene muli achinyamatamu pangani zona kuti chani zona kuti musabwere kupanga nyumba. Ndikubwerezanso anthu aku John amene mauthamangisidwa kuti amene akuyingani ku John ino ambiri mumuvulala musawapofikira kapena kuti moyo wanu ukhadi osokonekera upside down chifukwa chakuti munapupuluma kumanga nyumba. Kumanga nyumba ndikodula akuluakulu. Manga nyumba si chinthu choti ungangopanga ngati wagula tomato ndi chinthu choti kunena kuchipanga nthawi ikakwana kumasono zambiri zimaziko kuti apa I think nthawi yakwana ndipanga zimenezo. So nthawi ngati sinakwane mwangofika kuti ndikuchacha kukomba kupanga I say no. So amalawi please tendisiguke m'maso ndakamba kuti mabanki onse national bank is big, very very big inendagwira konchino very big, even my profit are very extremely billions it, but they still rent. Pira kumwanza kuti they rent pancheu they rent koma they have the capacity to build in all the capacity they can build akozo kumanga magnificent iso amposa kusongoti magnificent. Why? It's because building is expensive, rent is cheap. When they said so anthu ena timaganiza ngati ena makamba yayi leo zikhala pa rent uzikulusani galimoto yako kumeneko malawi thayake sino yayi thayake sino mwambese pali zifukwa zimene timamangira nyumba ine ndizakuuza nesiku lina mu video ina manifested mundipange follow kapanga ni click ka button ka plus mundipange follow ndizakuuza nesiku lina kuti kodi nyumba timamanga chifukwa chani ndipo pali zifukwa ziti zimene timanena kumangira nyumba ambiri limangomanga basi mange basi ndikhale ni nyumba sitimatero ineyo I challenge you ambiri ndi capacity yokuti ndikoza kusintha Malawi unoyo kwamba kuyenda bwino kwambiri ngati pa Zambia alonali pansi kwa Malawi mazezo kwaja Zambia inali ing'ono kwambiri than ya Malawi koma panopa Zambia is ili patali kwambiri. Mwamva ankolo aja agamba nkhani yokuza ndi mmene mwamvera mweti kuti nyumba osamanga ma fast zimene zijazo kumene akuzitenga choyambirira mwina kuti ena sayankhule kwambiri kuti simukudziwa ma principles a business makuti ankolo aja choyambirira kumene akuzitenga ku business. Okay, tikamaphunzira za business tikupeza zimene zijazo tikuzipezamo ndithu kuti nyumba it's a liability. Nyumba is not an asset. Okay? Nyumba si asset. Si chinthu chopeza ndalama unless kuti nyumbayo waimanga yako mesho kuti upanga mo rent, upanga mo business. Ena upanga mo rent, ena upanga business. Okay. Koma tupafati kambe pano koni zoti izizi zimatheka bwino mumvesa mno zimatheka bwino kumaiko ena. I know kuti zili chizungu zinabidwa ma business mabuku a business koma ndi kumalawi sizimagwira unless ndiko anthu ochipa okhamene zimagwirira izi zimene zakwamba nguluwa ndizoti zotheka ndithu
koma zofunika ndithu choyambirira ndalama yoti simagwayigwa, ndalama yabwino. Ndalama yoti ukayitenga ukayilosa mu business ikutulutsiraso bwinobwinonso popata chikayiko chilichonse. Ndalama yoti economy imayenda bwinobwino. Yeah, it's actually zomveka kwambiri. Koma ndi ku Malawi tikambe pano, ndi ku Malawi ndi mmene ku Malawi zimayendera zimakhalira ku Malawi akulu zimene zovuta kwambiri. Utha kumbisa zoti one day ugona nazo panja, kutenga zindalama kulosa mu business ukateli akuti kwacha yagwa, ukateli economy sikuyenda bwino, ukateli zinthu zakwera, iwe olo pang'ono pogona ulibe, pokhala ulibe, zinthu zimene zonse. Why? Tikutengeraso malo, okay? Tikutengeraso malo amene uli sikuyenerera yayi. Kuma ngati kuli ku Malawi zofunika drama ikakhala yambiri kwambiri, komanso business yake khawiti business yake kumawina double, business yake kumakhala very promising. Kama business amene mapanga mostly uzapeza zoti drama yako iseija yarani yalowa nkati nyumba jesu suna mangeso, waluza business, waluzaso yani, waluzaso nyumbaso, waluzaso ndalamaso. So ndizotheka kumano not into kupasa an example kuti olo munthu amathaukhala ndi chishopu chachikulu ku Malawi koma nkupita ku John ngomba kagwire ntchito makashopu kakang'ono ka Somalia ka mu Ethiopia, komwe ndikumatuluka ndalama zoti iye uja kumanga nyumba kwawo. You understand what I mean? Komanso muno wake shopu yonso kumapindulaso ku Malawi kumana ndi chishopu chachikulu koma olo nyumba sukanakwanisa kumanga. Ndalama, mphamvu ya ndalamayo, economy imene imayendera zosiyana. So anazakambaso point yoti yayi anthu amene ali ku John amene afulumira kumanga manyumba akabwera ku Malawi asafala. No. Sanga safari. So iniyo muzipanga example eno kuti munthu amene ali ku John wakhala zaka 20 koma nyumba sanamange ku Malawi. Okay? Nyumba sanamange ku Malawi, olo malo sanagule ku Malawi. Mungamfanizeni munthu amene amanga nyumba? So that's it. So pali zinthu zina zoti yes zinalembedwa m'mabuku a business, zinalembedwa m'mabuku yendena koma zinatezeta koma you have to think kwambiri. Obeza kwa zoti no. Nde what am I saying? Ine ndikuti chani? Ndikuti ukapanga ka business kako ka ugwira kantchito kako tatenga ndi 20% uchiyepa tokha uziponya kumalo kamalo choncho timanyumba kwamba kumanga kanyumba olo. No, I'm not saying you have to be in a rush. Don't be in a rush. Okay? Osa tamanga pang'ono basi kwina ku business kupanga kumalo pang'ono kena kake basi kai itete niyezi koma at least ukubanga yani umanga kanyumba usabanga mafasi kusiya business ukhanda nyumba. No, business othu mabanga pang'ono usomara mabanga kanyumba choncho pang'ono mpakana zakhazo zatheka kwa maganizo akuluwa ndotheka kumasere ku Malawi mono mugona nazo panja business yanu ilo wapasi muzagona nazo panjaso sandikende ndango nenet bene ndimapangira view Malawi nene monaso kunjako zimatheka Dubai chani zimatheka Qatar zimatheka zimana ku Malawi amene zimathekera ndikuti amapanga nepamba wake ukhale mpambato ndi mina agwera kwacha. You understand what I mean? So maganizo ndorana yenda berekanga bano inu anondotana timangeka nyumba ndiyofunika timange ditu kapena tidiyire basi tisipanga business drama ndiloseka ku business